BJP IPF ti hapang phaimani bisiba kakha Tripura hastini lukurokno hira rwnai hwnoi phiaba general area ni kokno sawi lab krei phiaba Tiprasa kami amchoini tui lama school rongni mukhangno nukha hangke belai kheno khayogo Tripura hapang phangthung Bharat hakotor phanungthung abono kusuk khlaiti sanani bagkhe puila sakang chini borok education che nangrawo phiaba opti haiki school rongni mangpli nukmani yagulo wan chukthai klayo boi hingke chasini sawi sabaya nungsini nungei nungbaya phiaba Tiprasa rokhe lekha pora krei ongei boini tolago pulia heke samungtangai chadi hnei indirect hunjakmani hai klayo Mandwi IS be khopjak Chakma JB School নতুন সরকার গঠনের পরে প্রথম ন্যাশনাল অ্যানথেম ন্যাশনাল এবং জাতীয় সঙ্গীত দুটো 63 সাথে আরো 27 যোগ হলে তারপরে হবে আপনার 100 ভাই मारो मुझे मारो मारो Tripura hastini bebag lukurok tamo tokha tamo Tiprasa bebagno sawimano Tripura hastini montri boromnang Ratan Lal Natni bokrok tei bukhuk bahai je thayophano phan bai kok sawo je thayophano gin bai kok sawo apti hai bororongni tolawo se school hai kaisa nangkok mani manui rok dumungno ungei tong khangke a school rok tamo ungsinai gobang kuk sana thangkhangke Tiprasa kami amchoini school to naijagyano ungsinai u kokno bono huinani grui henke apte hai bororoni tolawo se rungnok rok tongoi tongsiu henke chini thinang tamose nai chini bagai tabuk yaphang peila choba khlainani bagai sikang peila rung thurungnani se jeng nangrao jeng tabuk manmani baya jeng chayagui sabono charu jeng chini busano charu jeng nayagui sabno ru chini busano rubo chini busani thinangno jeng tumuno sunamui manyangke jeng buma bupa hanjangnai rok tamole buma bupa ongei lab tongsiba Bharat hakotorni montri bokrok Sri Narendra Modi Tripura muni phai saphai hira rani ko akongno bosung peila sakang khanai nai nei legrane मैंने त्रिपुरा के लोगों को हीरा का आश्वासन दिया था हीरा HIRA H से हाईवे I से इंटरनेट वे R से रेलवे और A से एयरवेज tabuk hira runani kok hira sabno runani ukok phiaba tagbo clearia chini bagai tabuk yaphang peila choba khlainani bagai sikang peila rung srungnani se jeng nangrao jeng ruse rungya sisi henke u highway wo bahai khlai gari chaloknai bahai khlai business khlainai u internet no bahai khlai se thungsinai tei railway to bobo thayo bobtui khe thang bo jaga thang sogoijak jeng jotono sawimano Tiprasa kami kachartui je train thangnai rok abo aulio thangna bagai abo Udipur thangna bagai abo Biluniao thangna bagai abo Sabrumo thangna bagai se tamni bagai Roishabari Gondasora Kanchanpur Chin Tiprasa kami amchoi rokni gana gini rogo train station kotorma khe tamni bagai ingya airway bo ahino Tripura hasdini Tiprasa rok 1% simin se airplane maka drok khona tei 9.99% airplane maka nani le bat chirgradi airplane mokol bai thangbai airport do phanose nugya khona hira hoino rubui tongo phiaba chini bagai mungsa phano grei kalayo phaidi Mandwi IS be khopjak Chakma JB School ni Incharge Nihar Debbarma sakha boni rungnogo rungsrungnai rok balaino chrai kaham tei rungna srungna bo balaino khatongo bisido kakha hapangno thanai mang tongplaimani watei panteni jorao phorongui manlaya ongei khanangjagmani kok sawi khna rakha Chakma JB School ni Incharge Nihar Debbarma Tripuri khorangno oboto ang to oro phaimani hoito baloka 6 bosor 5-6 bosor obo haing tinta pro tasuk baya kai iko baite ko tabo so jora phai sok paketa kai ko u morok to semas kago ko thanai boisang mas kago moto amta hake school ni halok obo je barenda mobo sema u no barse bayo ka tinto hamya no apne ko nuin dong na tinto hamya no bosor waisa sung to report unko rohrin tongo kai ayos hoite to abo tamonai rohrin tongo ta iu dais ni bising to sung to obon picture rohrin tongo iu daiso format tongo nini school room ko tong mone khedi 8ta oro to tongo oro 8ta uro 10ta tongo eko 10ta ni bisingo koita major repair koita minor repair aro column tongo abo sung jotom daily fill up mane 4-5 bosor doira rohrin tongo poila wo hoito sung 10ta ni bisingo major repair hoito sung mone khedi 4ta roka 3 bosor to tepse bayo 6ta roka
थानाय बोसोराव तै दुइटा रुमसो गाहाम खायसों आठटा हका तारसो जारतै सामुं खायजायखौ खायजाय गता इखौ एमने थानाय बोसोराव अब रं राना हनि फाइमानि बरक फुल गता बर बानु गया आं जे काम सिनि रं रिकला कारेन्ट वेरिंग इखौ थानाय बोसोराव बर वेरिंग पाइक लागा जे रूम गाहाम एक दो का ऑफिस रूम खायसा पाइक लागा